Dire sa taga Medina, unsa may shout out dire? Unsa may mo shout out dire sa Medina? Kumakailan no, amigo. Sa Maganda na sa Bulwa. Ogwan sa Maganda sa man kagayong nila ay. Medina Vines, di ba? Shout out. Okay, shout out sa inyo na tol. I am a vlogger. Oh, shout out mo niya. Di ba tala na mga kuhan? Smile, boss, smile. Uy, boss. Shout out kay Nilo. Putay. Butay. Okay. Shout out kay Shout Nilo. out Nilo. Butay. Idol. Dili. Oh, shout out mo niya. Al ato dito na sa may sa ato. Aw ba ba hayop man. So, shout out inyo tol. Shout out pa lang. Asa na ka? Shout out Dante. Taga-asaman mo tol. Ha? Taga-asaman mo. Medina. Oh, shout out dire sa taga Medina. Soy Pap, ina shout out MDRMO. Okay. Shout out Duterte anak. Oh, I love Duterte. Oh, Duterte ta. Oh, shout out dia dol. Shout out dia sa inyo. Kapitan lagi. Nag-vlog ko sa inyo. Shout out dia sa inyo dol. Idol. Okay, idol. Ay. Diyan ang vlogger, idol. JMB vlogger. Hello, idol. Eh, shout out dia sa inyo dol. Idol. Oh, shout out sa Tagingog. Eh, Kasi ka, idol. shout out. Mga amigo namin ni Mardex vlog. Eh, shout out. Oh, shout out dia gol. Oh, shout out dia sa mga banda. Sabay, shout out niya dia dol. Hey. May buntag sa inyo da. Si Jimmy Vlog. Papalo po sa mong page bro. G Minor Band. Eh, Jemino Urban, shout out dia sa inyo. Alright, thank you so much. Thank you so much sa Taga-asaman mo dol. taga-talisayan namin dol. Oh, shout out dia sa taga-Talisayan. Salamat dol, salamat. Alright, name sa Facebook bro. Facebook. YouTube na eh. Kasi kaniwa GMB vlogger or ipalo na mo bro. Basta babag gani na YouTube na. Eh, shout out dia. Shout out to na manggat sumbagay ganina. Kita ta to web. Shout out sa kita ba? Kita ta to tagaan na tong 1K. Shout out sa tong fan. Pangka. Nagpatabang mo versa sa simento. Kulirado hagi bis barangay ulo. Shout out dia sa taga-Talisayan. Alright, shout out sa mga Medina vloggers. Mga taga-Talisayan, mga gwapo gid. Gwapo kaliwat. Ugma guys, see you sa Binuangan. May tukar dito. Next ban sa kuan, binuangan daw. Yun.